This is Phonk and House Live at Radio Volume. Hei sånn, I dette øyeblikk cirka 51 timer igjen av mars, og det betyr at vi I gang med vår tredje Vantage Point. Og ja, det påskestemning, du må jo ikke glemme det, det påskestemning. Og vi starter ikke med den der kyllinglåta her, det gjør vi ikke. Nei, ikke nok. Nei, vi kjører I gang første låt ut, altså David Puentes and the White Liner, feat Terry B. Og låta heter så mye som? Det heter Hysteria, og I en Marco V remix. Tell me how will
sunlight begins to fade now, and I feel like I'm losing time, but I don't know how I'm here. The sunlight has turned to gray, and I feel like I'm losing love again. I don't know how I'm here.
last Friday of the month at 9 p.m. on RadioVolume.com. Låt nummer 2 som har spilt I kveld, Whitestone featuring Colin McLaughlin og låta Heartbeat I en originalmix og låta etter det, Michael Woods Platinum Chains, også det I en originalmix og neste låt ut, som dere kanskje hører Kenneth mixer inn I bakgrunnen her det også Hard Rock Sofa og Rasputin det den siste utgivelsen til de russiske gutta, vær så god We'll be right back.
Like I'm blue.
best in house, electro and progressive. Tre, altså marsjutgaven og låtene dere har hørt nå I stigende rekkefølge altså først ut Nicky Williams med Glowing og Fedele Grant Remix og låta som ruller her I bakgrunnen men avslutter Domino og Titan og så den du skal høre I dette blikk, Bart Klassen, Ras Nixon med låta Rubicon
har vi gledet oss utrolig lenge til å spille. Det vår egen Dazzle, og den også tidligere spilt på Løytant V-show. Og Dazzle gis ut da på det amerikanske selskapet Peak Hour, nå rett rundt hjørnet, altså i april. Så følg med på oppdateringer på vår Facebook-side, og så vil dere få ut nøyaktig dato om litt. Yes! Vær så god, nyt denne dere!
Påskelåta, men fy fader, den var rå. Det Ompa. Ompaen sin, det. Gregory Klossmann med Serial Killer. Fint navn nå I påskekrimdagene. Yes, yes. Men låta som I bakgrunnen, dere har kanskje hørt vokalen allerede, det låta fra Mikas. Og der har du vokalisten Amber Shepard. Og låta Finally. Phonk
efter Finally. Det en collab mellan GTA Digital Lab och Henrix med låta Hit It. Och den låta som rullar I bakgrunden, Dennis Groove och Cryogenics med låta Vertigo. Och här kör vi igång med denne månens sista låt från vårt Vantage Point Show. Och det är alltså fortsatt påskestämning här och vi märker det blir gott. Det blir gott och varmt. Vi har några kyligare I studio här. Men nästa låt ut, jag trodde jag aldrig skulle säga si det, men vi har faktiskt Madcom på menyn. Ja, In My Head da I en. Detta är en Phonk Ogerfall dub remix. Så vi vill si då, varsågod. Igen 26. april. Och det gleder vi oss fantastiskt mycket till eller väldigt eller vad man ska säga. Si. Vi gleder oss alltid till att försyna dere med det bästa inom progressive house och electro. Yes. Så nästa månad hörs vi då den 26 här på Radio Olum som vanligt. Gå gärna in på vår Facebook-sida facebook.com/funkenhouse. Tryck like och få med dig det sista av våra uppdateringar eller du kan gå på funkenhouse.com. På vår hemsida finner du massor rart. Yes, inklusivt gamla radioshow. Du finner det mest vi har gjort där. Och spårlistor självklart som du kan lasta ner. Så yes. Vi hörs nästa månad. Tack för oss. Hej då.
For more information, please check out funkandhouse.com. Why? Because I said so.